Amasapen in hiche video kahin set thei jeh in loi le gol te nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, chule 1K kahin lhitna chunga loi le pai mi themkhat in eihin kipapi nau video chomcha cha ahin thot uvin na. Hiche ho chu ve khom utin. Tah le hiche channel in subscribe bol lou lai hon lungset tah in subscribe neihin bolpeh kit ding uvin nahing uva kahung tauve. Hichan chu ahin, ana ve taute na. Hello bro. 1K nahin phat na chunga ken jong kahin kipapi in, na pontho in, mabana jong pontho tah in hung pang kit jing in lang, video content hoi tah tah hin bol in lang, hung machal jing o ti chu kaga sei ahi e. Kipa um val e, Letmin, subscriber 1K nanei a, na video te jong et nop val in, mabana jong subscriber sanga hao jo ding in, Pathen in hing umpi jing hen lang, video phatah tah jong bol jing in ti kahing tem e bro. Hello, a big congratulations bro, Lenmin Haolai. Tuni nikho a nangin jong 1K subscriber nahin muto dungjuiya nachunga kipa thu kahin sei in. Nangin video hoi tah tah, nal tah tah te hon hin upload na, na friends ho na share a, like, share, subscribe na bolpeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Chuban a nangin jong video hoi tah tah, nal tah tah hin upload kit ding in tin avel in kahin tem kit in. Bye bye. Bro Len, 1K subscriber namu na chungchanga kahin kipapi in, hung machal jing in lang, hung khangtou jing in e. All the best.